Hello, chuir de fáilte isteach agus má ansib sin second tar me menu chuoib ach a dosach part má gal inse chuoib beag anín faoin na rudí speisialta atá an míochláir a going inniuh. Dosach part má eich hosan sin tá an portán potiang. So sin fiol portán as áran, mascí le yogurt Cuireadh as mayo, silire inún darug, garliog fruchta, beag an súlimóide tríd, tá cacha baile le beag an dilisc, dili orgánacha ó ngáirí glas, atá céad slatus mór agus beag an cúcmar pickailte an taobh. An sin an darad tá sin going na taco éisc sin tortilla gurm bog ó blanconino híos a dibredorn agus an ús tá colmór as rosavíal da ruchta, slád ar goitéin, hersameo agus cucumber pickle freshen. An trí rud an sin rud tamid cinál a tríad fi láthair. Chuirséad orgánacha grillte táí ó ngáirí glas a ríis, agus a bhhar tá beag an go salsa trátí dénta le céad trátí an téasúr ó Beachland Organic Farm, tíobh hair go gaile. Agus a bhhar tá mud a trí rud éigen dhéanana a dhearann siar gar mú beag anín, mar sin tá mud i dtéanana ricotta amach as an baine a bhíns fágaí sa fróisis díanta caifé, aber nuair a dhéanann tú latex, cappuccino bíon brainaín fágaí iste sa chrúisce i gcónaí, tá mud a buint úsáide as sin, agus le finéigear tá déanta going leis an lá sin a mar chúla cheafin sin échas sib an ceann bán, airgid lóchra, tá mud déanana finéigear leis sin agus a déanana an ricotta amachas. Agus núsar sin ar fad tá mill as a gcatha rua, tá siad na bhar i dtéanana mala hir sin ar a gcatha rua, agus ar taobh beag cuid dargóid focaccia hénig déanta le salan achla. Tá anra áling a going inneo, anra carréad spéisrathe roasta, agus tá sé déanta le coriander, cumin agus paprika. Níl sé tharbh spéisrach ach tá blas áling ar tá sin le cacha baile freisin, agus an cis an léineo ná cásceabhar as áran, cáil ó ngáirí glas agus marmalade inún darug agus a rís tagann sé sin le dili orgánacha de chuid éigeas chóilhaid agus beagán dargóid relish trátí hénig. Mar sin siigi tar me menu seo chuoibh siigi síos agus is féidir le hachtús ag a guntar le háirte. Hello, chuirde. Mr. Dhiarmuid Ó Mathúna. Is lumsa POTA Café, caifé beag tuaisceart mar luig Tomás an sin, atá lonaí in Gaeltacht Chonamara in Gaile. Agus bhhailm muochas a gáil le Tomás agus le Himbulk as a Cuireadh chun caintinne, agus le radio an lifa gan áras as an médiaíontar i gcónaí le go méid an pobl iontoch seo an seo ag EP. An ahras rinne sin é go ddíireach mar a churm se fáilte rih customary hiúnaisteach trí chóir sin caifé gachain lá faoi láthair agus muid gnóch le bara an táraigh. Cé go bhhéting an méid sin rá i mo chola agus dáidse mar is léir. Má bhraíonn muidir méid tá ann in sin sé golóir go scéal na háite, agus sinné tá mé géir cinál i dhéananiuh scéal na háite inse chuoib. Os rud é gur sa phobal gailge atá muid, in seo mé scéal na cheafadíomh trí lunsa na bobbal atá fitte fuite le chéile san áit. Agus bhach sin méidir in sin pobal. Gurmágaí. Mar daithníon puns le blad tá lá fad roing. Dus ag bhair leabhar mé fin bobbal faoin na pobal ile tá bainte le sé gafe leisceil ar báil ach i dosach bhair me ggéir leabhar faoin bobbal as ar tháinig me. Sé sin an pobal gom héin ag go baile dúisceart chun é Chorcaí. Das mé níos in teach tábharne beag tuaiche, agus is in stráidhheile beagtá sé i gcunaáin na bileirí atá dúisceart a chunta. Ní ceantar Gaeltachta í ná bhéalir, agus bhí an dúil ag me hisismóirí sa chailge riomh, mar sin bhí sé dám héin agus ag magratharacha agus drifhóracha ar goid meánscalaíochta a dhéanamh tríbhean na gailge ag leis an féirsing an Glan Maiir. Agus is an sin náíre hit me an rá leis an gailge. Ní mar hanga nó mar ábhar scoile ach mar hangar commerceáide is tócha. Is cinnte gur cabhraigh sé gur muintear lug an dearfacha lena gailge, agus rinne tróra going ar goid odscalaíochta tríbhean na gailge freisin. Mar a hálínse ní mé an chéad duine sa chláán le seasa ar an stáisian phobal gailge fiú. Bhí drothlam thusan seo blianta ó hin i déanana drochfáin lipléite agus feicim go me sé sin fósar a glár im léana rud a híntach. Ar réon chuí, ruirt me ggéire a charnú leis ar fad ná an tácht amháin is tócha le dearfachta lena teanga agus greibh sé sin sa bhaile going. Agus thug mé lom is sin chumá le cúlra in airnáil an áilteachais. An sin rinne mé céim sa chomaráid trí gailge nachtamh na hodscoilíochta gailge ar gath rua agus chumá aithne cheart gon chéadúir ar phobal na Gaeltachta. Agus beag fisam go mé arráis i mo chónaí ina measc blianta níos tíanaí. Ar chréochnú na céim a chum bhg mé go bla lia agus daibhar mé sna man chomaráide agus le Gaelchaltar ar fe chuig bliana. Agus is an sin a chumá aithne is tócha gon chéadúir ar phobal na gailge tíobh mógan Gaeltacht. Agus bhí sé de á orm le lingan am sin, bheith obair in éanacht le daanaach súla fergal, fear
óstal hir an sin le radion lifa agus sinna chuí cinál ar bhúlmegs ar churma aithne ar phobal na Gaeilge hús an sinnam le clíag an chéad úr agus gur thosme am sóisialta le daine ar an gcuisin. Ar an chuí, cén baint tá aige seo ar fáid le bheith i chócar agus do bhíal an óir idirsib. Well, bhí dúlagam sa bhí a gcónaí, agus in chábhíle sa séideag cáú maithir. Agus nar hálíonn rudí mar sin cinál den tú aibreith nuair de híal, agus ba bhain cloch go mé cén ar hiigme sin go dtí greibh sé imi. So rinne mé aibreithnú ar mo híal, agus bhog mé bháil ar feadh píosa, agus mar a hála ag an am cin a bhí me grifuair Chorcaí na chuisteach áit raibh sib a bústéir a búilte ar a bear ag maithir fadó, agus bhí de gur cinál gastropobí an an bhar, agus an sean scéal chéan agus mérig bhí siad gan ar éireann. So le mé isteach sa chéisnach sciúr a prátaigh so dí mar sinna gur a cuidiú leo, agus tá mé cócrochtlam ó hin. Bhí an táilm chum a héanagus me bhein a taistil fud na cruinne, fólam faoi bhia na cruinne, agus níag sin thug me faoin gcúrsa chlúiteach cócaireachta híosan sin in scoil chlúiteach cócaireachta Ballymaloe, agus rinam a bhí me cuinál súlamach le haispás caifé fellúnach. Agus ag tús na bliana fiche, chunig me fógra ag fibín, go raibh cad planáil a fáite go le haid caifé beag san organ bheá, agus greibh siad a cuairteach léirithe spéise. Chur me isteachar agus targaíú chuma. Bhí mar olah le hoscailt saora fiche. Ach tuiscí héin ar fad, céir a hála in fiche. So, chur me an oscail siar blian réal ar an bandéim, agus thosme a chur aithne ar na sláistrithe a bheith fellúnach gon rád a bhí ar intina gom gon caifé, agus ar na daine th timpplairm amach spéise go sa chinál sin bhia. Rinne mé sin tríd marige ferme ar líne dar bhanam neighbourfood a bhhanú ar a tolach. Agus chairigh sé am an áire fechan céhiad na targóirí a bhí déanaar a dí spéisiúla sa cheantar aithne churthe agus an sin freisin na daine ar spéislón cinál sin bia a thuirtaisteach agus cinál tosú ar an léanaar agus ar an pobl sin a tá caiinte ar a thuirt le chéile. An sin ar deire hééis glór choraigh cúitimh, dusclimmuid na dóirse míon bheitheh fiche héan. Deirm sé gur osclimmuid na dóirse, is a réigen gribh cadagaing daine scoile tríd na dóirse céanna mar eall ar Covid. Bhí na siochan ar fad tíomh má, bhí mé caiint le daine mar le plátaí áil agus scanner agus dí mar sin le haon bhéalan, dúirt siad lom, tá me ná an de blát ó thuirchutnis agus jobhtún chuid eile mí an nolog, bin mí an bheitheh. Sinna chuí raibh rodí bhí na monarchan ar fad a bhí déanaan rodí sin as fáim mar sin bhí ar an bheitá cruigeach. So bhí choir goilmach an boscaí go tús, de réir chéile daimse muid cúpla pláta, daimse muid cúpla scían agus farc agus churmad cuí ar an áit. Idir an dálín tá glóir tálathe. Mar luigh Tomás Brownig rá aigeíocht éagsúil muid mar an caifé is fearr ar an Ileán seo, scríomhú cúpla léirmhas andearfach fóing in nuachtáin náisiúnta, agus thugamar go leor daine le chéile, agus bheithíomar iad. Rud a thugann chofad le cruinne cainte inniu me. Mar lo mé go tús, tá gur leabhart faoin gafe trí lonsa na bobbal atá bainte leis an áit, agus tá go leorcha ann, agus tá daine áirithe mar chuid go níos múna ceann bhánacha. Ach marach na pobl sin, ní bheoh an caifé ann, agus ar an bhiúdaí a bheith ann, is le freistal ar bobbal atá muid. An chúisir thosmar naisian ar an gcéadal síos ná le pobl thuirt le chéile. Chuireadh me marráidháil héin gribh leidú mórtaí ar líon na daine a thiocach le chéile sa dá phríomháid inar chruinnig an phobal i aige, sa deach tábhairne agus sa gataí an tépéil. Tá daine teach le chéile timp ar bhia ó bhí daine ann, agus hiig mé mar sin an cuachta bháin le bia le pobl ó thuirt le chéile. Tá san muid ar an tíbhaiste. An chéad phobal ar bhhailm leabhart faoi ná pobl in caifé héin, siad sin na daine tá gobarsnáid. Aibríam go cruaigh, le cinn tú gur maithe na daine an aibríam lo go bhfuil siad mar chuid go phobal, agus bhfuil tácht baint lena chud aibre. An tagann caite agus post feite cé mar bhhainmúntóir tháinig deire leis an tréimhse aibre ag géad duine ar ostamé riamhí. An chéad chócra ar ostamé í fós leom ó doscail na dóirse. I gahanna blianta tá go leor daine idir éirigs mná, óg agus níos éasta, éarnig agus achtranig, caintóirí dúchas agus loch sealbhan na teanga, fóstaí agam, go páirthaimsire agus go lánaimsire, agus bhí gaeilge i gach aon duine acu, agus is trí gaeilge i d'oibrigh siad ar fad. Le mar síos seo mar réachtanas ag gach fostaí ón tús, agus cé go gílíonn se go raibh arm dúltú do dhaoine tharbheith cumasacha a déad a chur go mór leis an ghnó ar bheile, ní láféil ar bethirm. Mar bhfuil isagam, bhfuil rud éigean speisialta úthúil le fáil ón bobbal atá tócaí le chéile going go hinmheanach in POTA. In airnáil dúchláineach omíoch, níor sé éasca ar cheafé beag nua daine leis na sciilna cuí a bheile.
agus muid in óíocht le héadí na hóstáin agus na béal na mór agus na sláirí agus scoilard mar sin. Ach dhéarime gach rud eile a bhí me ána dhéanana leis an átaí dhéanana níos mealtaí is tócha. Áit yes dearfach measú leibre chur fáil, deisna ilúna a chur fáil, orint aibre agus salúpocht mar le séir bblion a chur fáil, agus is féidir ná chus takeíocht agus tuiscint. Freisin, bhíam an tréhearcach le mo chuid fórna, faoin gcuireadh gairí leis an gó. Agus bíonn siad lárnach sa phróisis díanta cintí snáid, agus sílam bhfuil an chorcaige sin imi chun socar go pota, fan an daine ling agus treisítear ar bobbal iste. Ag leathnú amach beganín an sin, an dara pobl bhailim leabhar fuad ná pobl an organibh ina bhfuilmuid. Mar lo mar bail is le fíbín an cólach léirithe telefíse agus áirclaníochta an teach ina bhfuil caifé. Teach tábharna a bhí an fadó dar bhean an Tigh Johnny Sheáin. Tá díon ceantíir agus tá sé tharbheith feicáilach agus béal doris le TG Cahairt. Bhí sé de ís agus de bhisnach ag darcha tuairisc agus ag fíbín an sean teach tábharna trécií a ompú ina mall pobl agus ina cheathrú cultúrtha. Chur siad ifigí isteach chomh féin hús staire, deistigh siad gallery in seomra híos staire, agus thóg siad studio mór grí ar an láthair freisin. Ó lá go lá bíonn tuairmas chuaigh chuna dhéag ag obair le fíbín ar a láthair, is ar fuair an léirithe agartharachta ag zeile. Tá sé an speisialta chuaigh na mar sin, a bheith timplathe ag pobl atá ionta cruigeach agus tomanta agus cuideacha an seo a bheitú, gon síimsíocht trí bhean na Gaeilge agus is mór a going an takeíocht dochreite a thugtar dúing. Anuas sin le déanaí doscail chunar na Gaeilge an chéad ifig Gaeltachta achab, agus stigan seomar beag an acaling ar an monúrlár agus aíonn sé ghuiil in áréire de chéile ceathrú beag cultúrtha a farbert ar an talach. An tríú pobl bhailim leabhar fuad ná pobl an cheantais. Idir daoine bhfuil cónaíortha ann agus na daoine a bhíonna gobar garthóing ar chaintóirí dhúchas Gaeilge a farbhóracha. Mar lo me tá ceanúirs áras TG Cahairt béal dorisling, agus is mór an takeíocht iad. Nuas sin tá bonscoil tras na mhóring, tá aistear tionsclíocht timppla chúine uing, agus teach altanas garthóing freisin, agus golóracha feidhmútrí Gaeilge. Níl mar a cúpla kilométer sir ó radio na Gaeltachta agus na gnólachtaí ar fad atá lonaí a gasla, agus níl mar a bháid siar ó Indraháin agus gachhfuil le fáil sin, idir níonra, bonscoil, manscoil, allmhargaige agus glóriile. Gan chaint ar na mílta daoine bhfuil cónaíortha garthóing. An chúis golúm na drámaí ar fad ná, go mraham go nglacan muide mar diontar ról tábhachtach lárnach I dúirt le chéile na pobl seo. Tug muid áitdóibh le teach le chéile agus tug muid bathe chofadaló le haimachtaí. Ó doscail muid churmar lónadóireacht ar fáil déimachtaí mór de chuid tiismáirí na Gaeltachta agus chunar na Gaeilge, churmar blaisí níor fáil de cheilúra chuige blion radio na Gaeltachta, fe chuig blion TG Cahairt, seola canéal cúla Cahairt agus cógálacha de chuidú ras na Gaeltachta. Reáchtáil mar seoltaí ealaíon, íchanta airnáin, seisiúnolalas peibli, taspáis chócaireachta agus éimeachtaí eile pobl cosú lei sin. Thart ar caiicí seo hin, bhí cóisir bheag ein d'fhéireann faoi cuideag ómánaíochta chuman bhí hall bhreanach, a chro créibh chunta héan san ómánaíocht. Agus os rudig gur muide ar ina oríocht ar na gansa nuacha, híalmud goach sé go réis cóisir beag a dhéanamh dóibh freisin. Chomá lei sin le gábhlín an os bhí sé de fribléid bing, fribléid amachsmach. Tuairm is caracha ban a thuirtla chéile le haid daoine ar speisialta trí chóirsa íthnolag na man, idir fad I caint is a córá in Gaeilge. An chéad phobal eile bhailim leabhar fuad ná pobl an bhia. Le bheith anriclib tá me anmhórtha faoi chóirsaí athraíráide. Agus mar ealar sin, tá cuasaí inmhairneachta lárnach I ngach a dhéanamhaid sa caifé. Credim go láidir gur féidir le heithrithe a dhéanamhaid inar bróis fáis, ceannathe agus olbhathe bia, differ allmhór dhéanana go dain th timplaring. Chuige sin, ní ga ach breanú ar a míochlár agus léirscáil sláisithe sa caifé, go bheic tú a áitiúil is tá an bia churmad ar an bláta. Úsáid muid cóábhar orgánacha airad agus is féidir, iad teacht ó Angus chócaireachta sa ghair glas mar lo mar béal, atá cúpla céad slacht ón áit, nó céad slacht dúirt mar béal, fact-checking an sin lads. Ó Bísláán Organic Farm mé láth na Slóige, úsáid muid íosc áitiúil ó Rosavíl, Purtan as áran, Cásgáir as áran, mil as a gceathrúa, iogurt cuireadh as muo, salan as acail, faman as Rosavíl agus golóirile. Cáiríonn sé seo le cuasaí behéagsúlachta. Cáiríonn sé go leis go le cuasaí behéagsúlachta, muid bheith ag úsáid cóábhar orgánacha. Laidíonn sé ar lear carbón bheith úsáid cóábhar nach dagan leabhealach timppla na cruinne, agus gearann sé siar ar choramú cóábhar ardú I méid cóábhar ardú méid ní beaga ar bhain rialta, agus na sláisithe búlta aring. Ach tí máth sin, tí mágan na bontáistí timplachta sin ar fad,
Buntáiste mór eile atá leis gcrochaige seo ná an buntáiste géal aigrach amháin leis. Tá mar a chur go díreach le fóstaíocht an cheantar, cuid mhór de trí ghaeilge. An nura cha mar 60,000 euro ar chuábhar áitiúla, agus tá súlaing an ihir sin ás chulah blian. Sé is mó daoine ar féidir le slíbathe bhaintteach trí bheith díal a go táirgaí bhia leis a caifé, sé is mó agus is treise a bheith ar bobbal bhia i go mara. Nis tugann sé sin go dtí an pobal déarnach Ballymaloe fóg. Muide a chuirte, pobal na Gaeilge. Bíoch muid an seola chéile i ngáirí i lár tíre nó scapaí ar fud na cruinne, tá pobal na Gaeilge cho beo bréomhar agus a bhí riamh. Bin a sppraig me céad lá le tasúmach ar an aistear seo. Bí míad ag idirghníomhú ar líne le buil de phobal na Gaeilge as gach cairn gan domhan trí caifé. An tachtan seo bhainna mar cloch mhíle beag amach chuing héin, tá 5,000 duine dar leanúnt ar Instagram áit míon Gaeilge ar gach éon rud beo a fóstálan muid. Tá éirid gus na daoine ar casúharmíad rimahéal ó phobal na Gaeilge ar fud na cruinne tar éis teachtar chuairt chuing sa caifé le takeúling. Tugann sé éirid ardú críocham. Gur míle maithagah as an takeíocht sin. Má ha bringlóid amháin gom gon todhchaí, sé go mháilm caifé a aimíonn trí Gaeilge a bheith áitirbe a dagan lucht leabhar na Gaeilge le chéile. Sna Gaeltachtaí, sna carcha móra tíobh mag an Gaeltacht, sinné tá mé ggéire. Agus an rud tá mé ggéir rá leis gainte ar fad faoin na pobal seo ar fad ná réir an ná. Nachmach muide ann marach na pobal ile sin a tá mar a pléileo. Is duine mé tá go donna a chur muoín an daoine eile agus chum se glór brú orm héin chular díonna ach tá sé fólamthe gom irid agus is féidir bhaint amach. Nuair hatú gobar le daoine agus nuair hagan daoine le chéile le rud éige íonna. Ní neart go chur le chéile gan bheith úsáid sean rudaí a dóla me an áirteist. Ar an nóta dóchasach sin, bhhailm críochnú agus a rís mo bhuiach sa gáháil le Thomas agus le Himbolc agus le Radion Lifa agus líb sér fáid a phobal a déis le munio. Gur míle maigi.